Horas madita saluna amang do tawina adorang su tatangihon hatane di bata dia pada di manukoton jumulo mahita martangiang mahita di bata Jehovah nama rabang su di banu ginjang oleh Tuhan ada jono tu akan nama joguarmu puji-puji yang mardong amula tema di sobahon nasarohan nami Tuhan siala asido horong ni roham nama ngaramu tingulu nami hami bulas yang porngina hulumi tu manukoton ala asido horong ni roham do oleh Tuhan. Noaing Tuhan yang tumangin hatam mahami dia pala di manuguton pakulingi mahami marhite hatami nungada di hami manangi-nangi. Di bagasan Yesus Kristus martangian kami Tuhan mulai hati maniko. Amin. Dongan saha porsiaw riani tuhata tulpuk ojahan yakka galuk akaulo tadi bagasan manuguton di bagasan sadarion di mana tersurat siang tulu Musa 10 sada ayat 45 songonong ma didok disi hujahau ma dihita saluna audo Jahoba naung manugyon hamu ruar siang tano Mesir asa au gabe de batamuna dibaini ikon gabe akana badia do hamu aina badia do au ido yanggo sahana Hurian itu hata dongan saha porsiaw na ihulungan di bagasan Yesus Kristus sering dohita madok hata badia olo dohita di rohata olo dohita madok di rohata be ay jolma pardosa doa Tuhan songo dia maau gabe badia alay marhite turpuk taon dia pala di manugoton di paingo debata dohita bahwa habadioni dada alani gugota alai alani pasaurata doho debata. Kemudian itu hata dengan saha porsiaon debata napaluahon Allah yang membebaskan pamukani ayaton didok audo Jahoba naung manugyon hamu ruas yang tano Mesir debata mangido hita gabe badia nunga di pabua ibana hian naung di palua ibana hitabe ganuk marsada-sada Misir lapatanna molo dihitan waeng dosa parhatobanon ni ratte ni portibion doho parange naburu kita dikuduskan bukan supaya selamat tetapi karena kita sudah diselamatkan amanginang hurian itu hata asa au gabe debatamuna taridama disi identitas kita tujuan di debata pelon Israeli ima asa adong parsauran manang hubungan Allah nama dongaton hasatiaun molo debatana badia gabe debatata lapatan nahita nagabe bangsona pe ikon marsitutu do maniru parangena songon dakani hau ikon dos do rupa ni dakai dohot hawi Hurian itu hata dengan saha porsiaun ikon gabe badia do hamu panggilan kekudusan Hata badia manangkados lapatanna hidup berbeda dengan cara dunia ini. Hidup yang berbeda dengan cara dunia ini. Dang mangyuton hagiot ni daging be di haporti dionon. Marparange nama bain sangat buat ni Tuhani marhite ngoluna marhite akka ulau sigano pari marhite akka pambainanna di keluarga nang di humaliangna. Alani ido di pada tu hita songo dia do hita mangulahon habadioni napar jolo ima payas roha dohot pikirata dimulai sian roha unang tabain rohai gabe inganan ni hosom ni roha unang tabain rohai gabe inganan ni hosom ni roha napadua ni ma tatak ma tu Yesus tatak ma tu Yesus hita nagabe sude nagabe sadar ruas tajalo ma guguna sia toddi parbadia asa ibana na mangajari hita gabe badia ganu ari gabe badia ganu ari ai di batana palon hita sian tano Mesir manang hadu dosa ibana do nama dok badia ma hamu dada nama bain borat di hitaon alai naik patuduhon tu hita nunga gabe napuna ibana nunga gabe ngolu taon gabe napuna debata atong pai masma ngolu taon pasahak ma dirita gabe pelean nama ngolu jala nabadia dituhani amin martani yang mahita
Ale Tuhan moliate di hatam diapala di manogoton paingoton hami taringotu habadionmu alani i pardosa do hami ale Tuhan palua mahami marhite mudarni anakmu Yesus Kristusi lehon gogo di hami marhite tod di parbadia asa unang ganggu hami madalani ngulunami siganupari marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho moliate madiko amin.